W niedzielę 23 czerwca doszło do tragicznego w skutkach wypadku drogowego pod Brodnicą, w wyniku którego zmarł 20-letni mężczyzna. Krótko po godzinie 14:15 otrzymaliśmy zgłoszenie o wypadku drogowym w miejscowości Nowe Świerczyny. Funkcjonariusze, którzy pojechali na miejsce zdarzenia, zastali załogę pogotowia i strażaków, którzy udzielali pomocy poszkodowanemu. Niestety po chwili okazało się, że 20-letni kierowca Golfa zmarł. Funkcjonariusze wstępnie ustalili, że mężczyzna kierujący Golfem nie opanował pojazdu na łuku drogi, zjechał na pobocze i uderzył w drzewo. Wszystkie okoliczności wyjaśnione są pod nadzorem prokuratora. Mężczyzna jechał z kierunku Cieląt do miejscowości Nowe Świerczyny. Był to mieszkaniec Nowych Świerczyn, 20-letni mężczyzna. Prawdopodobnie załamał się.